mpha, aini saoh baha, hing khe aini slái chrai. Joto takhu rao no khakchangmo yaphaih ou. Tini panda ni bo bosi panda khemo ni mai yo, the the ni ang no buskang wo kau sakhnari nai. Bibhinno joto ni kau lasing no sasa sa nai. Karon bosi kcham, bosi tmang bo khe ya, poila khe bo no raisa nai. Bosi tmang bo khe ya. Bo ni ortho ong ha, ake houhgra rao choung krung choung nang mi. Choung krung choung nang mi, bekhe mi choungphi, bosi sakla wo tang chálaimo. Aboro wo gbahlai tong ou, tulai tong ou. Tini lalai kaohlai nai ri mani buddhi keha khe ong se. Arphuh se bosi le kái ou. Mang bo kái ya phi bosi. Brekhe phi abo bosi system le. Tini nung bai ang gbahlai khe, taoh chung boi, boi mani. Practically tre keha nouh wo nung kau haya sakhoimo, nung gingsa ye bung no bumchu thanngmo, abo no hamlai ri mani baoh ye. Keha houhgra ang nai choung se. Hing khe abo hamlai ri ma le brekhe system, aro bo, taoh bo, tini taoh wo chini panda wo, rchahma joto no mai phrung ou. Aro pho panda wo rchah phlai ya ni, rchah mai ya. Sa ma le joto no rchah ou, ang pho rchah ou, haba pho rchah ou, busi to di khonthi pho rchah ou, are are pho rchah ou, ang ni je pho rchah ou. Aro pho ar kasa man le, ja, sob kisu aro bai no thoi ou. Hing khe doctor pho phra, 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 phra kla tongmo no le, abo aro phiyama injection no ri se, kono rokom rugi no lin la ri ye, siya khe ye, bung no aste khe chikitsa khalai. Aro ye bo aro ni ekta gunaboli, chung bo no sothik bhabe bebohar khe mai ya se, mane sothik bhabe nung ri ojomo chung ake chungnaiha, aro se bosi pai ha, tale chung le gbahlai kroi kha, tulai kroi kha khe uchih ta khe ye, je gbahlai no ba hamlai ye, je khe tre tak ta, je tang chámo pho, je deramo, abo no uaingsouh ye, tak ta khe uchih tang chálai man baoh ye. Hing ye joto jati oro no, jati masa no tui ye, houhgra zagra chrai khnai, bdol bdol khe ye, khanglai ri ye, chrai bo chrai gbahlaimo ni, houhgra bo houhgra gbahlaimo ni. Abo no joto hamlai ri man baoh se, bo bosi, ang chiman mote. Arphuh nang mote nang pho chung la di, brekhe tre kote kubi. Hing khe, tei ro bosi panda, bo le ake ake le kroi. Taoh bo bo idaning se bo chung, taoh bo tei bo samo, kuli buddhi krung hingmo, bo broima rchamo, bo kau boi se. Eko ro khe tangsa buddhi khe phi ha je, to kho ya, arphuh je, awang yagmo, tma yagmo, to miya chini yag kha, dal tini bo yagnai tong khna. Aro pho, tini nung ya zaga tongmo, mana khui le ya, aro che thai ama zaga, taro maidan bru se tongna khe chung rao le ha pho nuh phai ya kho, eka bo nailai de, nuhlai de hing ye, keha knoi je sinai pho tre siya ha pho keha knoi le siphi ha hing ye, panda krungha khe khe, joto thung bai nuhlai phai ha, hing ye bo panda khe khe phi ha, tabo khe bo kta, akhe khe chung pho para khongha se khangpai mai rao, jura sura para khongnoi khongtham, arphuh harboisi, mas poila, mas poila ni sanya khe ching muri le, hatik suha chá o ching muri le, ta pho thanng nai di na. Boisa bo to 10 tarik jora bo tong na di, arphuh khampai ya, khampai ya kho. Bo khe ching bo chole tong kho, abo khai do. Hing khe, takhu rao bro nang no tei yo phaimo, chung chrai bo no houhgra di tong phi ha, nang no tma kau le kchai nai. Hing khe boisi le bo le bosi tang lai tha, ha le rang moi poi tong khe, pa to nunglai ye, are khe mai ye sul ye tnang di, thanng ya khe abo rang tong bai se, abo no bo kol khe ye, je khalai nai brouh bai khe ye, kalai ri ye, ruai lalai ri ye, thanglai ri di. Hing khe bosi kta buskang phaimo, abo ni bagoi tang chan ba ye. Hing khe takhu rao, buskang ni bosi le, taklai je samung tang ye je deramo, abo no uaingsouh ye tang cha. Jesa committee, elaka elaka ni committee kha ye, nang no phrung anma. Phrung anma hingmo le tma phi. Number one, tani je sikhito hing tongnai rao, number one lekha no snunglai ou. Lekha no snunglai ma je sothik, mane kaham khe ye phrungmai nai kroi, ta jora wo. Khula mela salai hing khe kau khe, je kormachari khe tongnaima, je BA pass khe tongnaima, bini bsa, je school wo tong pho, Bangla medium tong pho, English medium tong pho, bini bsa rao no class 5 ni pore khe, class 5 pore khe class 5 ni sothik bhabe joggota bung mai nai mai ha. Keha pho jasai khe ya. Phrung khe phrung mi. Bore horibol, phrung khe phrung mi. Mai khe mi tong mi ya khe tong thou. Chini khe pho jasai khe ri ya. Para brouh committee kha pho master kam bo lalai ya. Akhe phrung khe phrung se. Lagator phrung khe phrung mi. Siya, abo bai le chung kono de development nung mai ya. Aro bai ye, Akhe chung le lekha poremo loge yo, kheto pho ma chuai ou, ma ho ma tang ou, pa ma khe ou, a tui pho ma sai ou. Tang bru le tma lekha pore mi, muha ba khe ri kha ya. Tar mane tma, poicha mulu soi, poicha mulu soi, poicha mulu soi, ano bo private school pho ha, English school pho ha, Bangla school pho ha, government school pho ha, je phruh khe phruh mi. Political bo bibhinno sa, sorkar chalomo chaya. Fail khe mi hing ya khe sorkar pho chalo ni mang se. Abo le hawang mai ya. Abo dei khe lekha pora pho hawang mai ya. Bodei khe kauma sa ou, hing khe bo baha belai sabo sapai mai ya. Aste dire chung para bursu bai khe ye, para berai lai ye, kautma saila na kau se. Hing khe tre khe tma, chini moi mai kaicha abo no buktui ta adhunik koron wo. Nini adhunik jug wo khe sar sai ou, sar saimo khe bo boigyanik jug wo le, America ni harao le sar saimo no le chábo chá ya. Hing khe aro je to khe ro bo India ni government ba bibhinno zaga ni state ni je America wo je cháma nungma je supply rinai rao, abo brang le brang ni border aro sagor bai khe aro wo test khe naisa ou. Aro zaga wo kuno ekta sar ni manoi, sar ni manoi bai kai yagmo, abo moi no, abo mai no brang le chá ya, loge loge sagor lukhlai ou. DAP ri di, urea ri di hing ye. O, khe nang le moi kainoi rung ya khou. Akhe houhgra rao le sar ri le kai ya. Bthai tuimo, mane khoklu thaomo, abo le sar rimo bai le thao ya. Original houh ni thapla bai se kai se, haksao bai se kai se thao, chá ou. Abo ni brao ruksu phung ya. Ta chuba cháma se poultry. Poultry chá ou, alu chá ou, alu pho sar rimo chá se chung khe sori nosto ong ha. Hing khe jeta ration mairung chung chámo, ration mairung chá khe doctor ni bthi pho chá ye jema tang nang ya. Taoh nang phai tong ra mi, rugi no kaphoh tong ra mi, ration mairung pho chá mai mi se. Taohsa bel khe, taohsa tmang khe, burchu bura pho taohsa sori jate ma rao khe, abo ration mairung chá ye le, abo nini doctor ni bthi chá le nangmo kom se. Hing khe abo hachal ni nung mai no boi no chá ye, bo purbi ni kheto kaimo, msuki lui ye kaimo, abo chá ye bthi chá nai ga di, nini rugi dai dai bo hamsa bai nai se. Abo khe ang nijer mai, ang sasa mai, ang kok se bo le.